Nangtum dak longle kejor ke lake mentune dak kroikrelo, lapen kekroi ke ketok ington nang pu. Lasonsi dak Jilangso along. Ladak ke wildlife sanctuary di ladak ke Marat Paring ke kedodim pu. Ante hala Uttar Borbil along VGR ke lake chainong kevi adim kali ma ante. People eviction klemkledet ke. Hala Phelangpi PGR along ke hala dak ke. Pini dak Bokolia along dak irrigation departmental land hala dak Bihari atum cherai tet apirthe pen Muslim pen Bihari cherai tet komatne inut Karbi ningje dam hai abang komat ta. Hai he abang dokta. Klem damji pulotangte Team Karbi Anglong kethek chekrong ra. Hala aphrangsi dak hala Uttar Borbil along Phelangpi PGR along, ladak son la Volongkom Aji along dak departmental irrigation along le son dak eviction klem apha. Laso aphi itum Karbi angbong kopi ma chepakeng nang, Karbi atum ke Karbi Anglong, Karbi longle, Karbi ahem arit apotsi, konat ma hem chikimi chikimpo itum ke. Konat ma doi dopo, pini longle ne phelang. Lasi pini dak abang ke আজি এইখিনিত আমি গোটেই কাৰ্বি আংলংবাসীক সেইটো লৈ পেলাই আমি আন্দোলনত যাতে উপস্থিত হ'ব লাগে বা আন্দোলনত আমি যোগদান দিব লাগে, সেইটো কোনো ধৰণৰ আমি আলোচনা বা সেইটো আমি কথাখিনি আমি জনোৱা নাই। কিন্তু পৰাপক্ষত যিমানখিনি আমি পাৰোঁ, 1 বছৰ পাৰ হৈছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সমিতি পৰিষদে যোৱা ফেব্ৰুৱাৰী 20 তাৰিখত, যোৱা 20 তাৰিখত কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি বা কাৰ্বিসকলৰ জাতি, মাটি, অৰ্থাৎ কাৰ্বি আংলং অস্তিত্বৰ প্ৰতি যাতে ৰক্ষণাবেক্ষণ হ'ব লাগে বুলি সেইটো লৈ পেলাই যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, যিটো দাবী, কাৰ্বিসকলৰ মাত, কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি যিটো দাবী আছিলে, সেইটো দাবী পূৰণ কৰিম বুলি কাৰ্বি আংলং সাহিত্য সমিতি পৰিষদৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাং আৰু তেওঁলোকৰ সদস্যসকলৰ, তেওঁলোকে আমাক প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে, কিন্তু আজি 1 বছৰ পাৰ কৰিলে, কিন্তু আজিলৈকে তেওঁলোকে কৰিব পৰা নাই। কিন্তু সেইটো কৰিব পৰা নাই নহয়, তেওঁলোকে কৰিব বিচাৰিলে তেওঁলোকে কৰিব পাৰিলে হয়, কিন্তু তেওঁলোকে নিজৰ ৰাজনীতিৰ লাভৱান হোৱাৰ কাৰণে সেইটো কৰিব পৰা নাই। আমি এইখিনিত গোটেই দিনটো ইয়াত বহি, গোটেই দিনটোত আমি ইয়াত গোটেইখিনি ধূলিৰে, গোটেইখিনি আমি এইখিনি পৰ্যায়ত অহা আমাৰ কোনো ইয়াত দৰকাৰ নাই। ইয়াতে আমি আহিব নিবিচাৰোঁ। ঘৰত আহি পেলাই আমি ভালকে শুই ৰেষ্ট কৰি পেলাই আমি ভাত চাত খাই আমি শুই থাকিব পাৰি হয়। কিন্তু আমি এইখিনি পৰ্যায়লৈকে অহা মানে আজি সেইটো এইখিনি কথাটো হৈছে, সেইটো আমাৰ নিজৰ মাটিৰ কথা, নিজৰ ঘৰৰ কথা। যেতিয়া মানুহৰ ঘৰৰ কথা আহে, সেইটো কোনো ধৰণৰ আমি ধৈৰ্য নহয় বা সেইখিনি নাথাকে। Lasi jasemet pen abangke choro-ikpiklo kadokave aphanta, ilitum pini ladak kecho kejun abangke inut along sisik dangpo, non itum along inut so, inut banghini songja putung dolang. Lasi jasemet pen kero par piklo si non kelang kelang por. Jilangso arat atum ta pini phere nangne, pini Karbi Anglong arat ta atok eno kedo Karbi atum ta phere nangne, longle alam ke labangso ahemprek longle ta dak dak longle along si kim nangji. Council apini longle amen pensi pini long chotposi, non apor jasemet pen longle phelang alam kelong abangke Karbi Anglong along kedo song do-an, dhorom do-an, party do-an kechengsi kachinine abang ne longle la longle cherai det aphi, ne longle thir det aphi, ne hem anujok thir det aphi, ne kedo kethak adim ne biri pithung ingchok klong aphi, laso aphi itum komat aparty ma kopi asong ma itum chipu nang. Ta non akenangsot nai abangke, ilongle lapen itum aman abang chepatu sinang. Karbi arahi abang chepatu sinang si, non Karbi arpu ke-en abang charli sinang. Likhe arbung kachekrong do-an the binthe vanon. Seng isi do un-e kangjang anute nekrong. Hemari po pachekrong khei longri chepadoi rong. Rat akhi serup pen larong chojak meme ong. Chojak meme ong, ta chojak un-e non. Lammet virdet te bang kali, jutang virdet te bang kali, kechokche kenang pen neli jimo. Ekhei virdet te bang kali, longri jutkok te bang kali, meng chiku nangkok na ili mo. Thur nangto do-an so Karbi kopai choto nangne ili, chesongsi longji voleng atiri. Chingrumpet le dote ili, hotur do-an ta be aji, hai veksi hu, hai jimo arnisi. Ho, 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 o jirpo kedo-an. Dada, dada, ho jirpi kedo-an. Kekangthur aphan krung chingsai lonang. Chesong thusi nang dam det raikom aphan. Lahenlo epe, lahenlo ekhei.